Юридици пулӑшӑвӗ тӳлевсӗрех. Республикӑри адвокатсен палати ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑх парать. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Кулленхи пурнӑҫра юрист, адвокат, нотариус пулӑшӑвӗсемсӗр пурӑнма май ҫук. Самана ҫавнашкал. Ку яхӑнччен ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма самай укҫа кирлӗччӗ. Нумаях пулмасть социаллӑ хӳтлӗхсӗр граждансене тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ памалли саккун тухнӑ. Граждансене тӳлевсӗр юриспруденци енӗпе пулӑшу парас пирки чи малтанах Раҫҫей Федерацийӗн Конституцинче ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа килӗшӳллӗн 2002 ҫулта март уйӑхӗнче Чӑваш Республикинче ҫирӗплетсе закон йышӑннӑ. Ҫав законпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра ҫак пулӑшӑва парас пирки адвокатсем малти вырӑнта тӑраҫҫӗ. Кунта маларах каласа парас килет, мӗншӗн тесессӗн ҫак пулӑшӑна пурте илеймеҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Адвокатсен палатин канашӗ ятарлӑ список ҫирӗплетнӗ. Ӑна массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче пичетленнӗ, Юстици министерствин сайтӗнче вырнаҫтарнӑ. Республикӑри нотариуссемпе адвокатсен 80 проценчӗ Чӑваш Енри пурӑнакансене тӳлевсӗр пулӑшма килӗшнӗ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах тупӑш илекенсене, ачаранах инвалидсене, пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсене, тӑлӑх ачасене, ӗҫ, вӑрҫӑ ветеранӗсене, Раҫҫей паттӑрӗсемпе ӗҫ паттӑрӗсене юристсем тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Унта ӗҫ ыйтӑвӗ, пенси ҫӗнӗлӗхӗ, ҫӗрпе усӑ курмалли саккун, ҫурт-йӗр йывӑрлӑхӗ тата ытти пирки те канашлама пулать. Ҫак пулӑшӑва илме граждансен чи малтанах тӗрлӗрен документсем тӑратса парас пулать. Вӗсен хушшинче тӗпписем вӗсем ҫак пулӑшу илес пирки заявление, паспорт е урӑх ӗнентерекен документ тата Ветерансем пулсассӑн вӗсен удостоверени копийӗсене тӑратса парас пулать. Инвалидсем валли хӑйсен инвалидсене ҫирӗплетсе панӑ справкӑсен копийӗсене тӑратса парас пулать. Тата ытти документсем те. Вӗсен тулли списокӗ Чӑваш Республикин Кабинетсен министрсен постановленинче ҫирӗплетсе панӑ. Сӑмах май, республикӑра пиллӗк аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗнче те юриспруденци клиники ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Елена Гальпирина, Андрей Спиридонов, Евгений Анисимов.